Prantsuse Polüneesia. Saarestik Vaikse ookeani lõunaosas, mis koosneb 118 saarest. Peale 22 tunnist lendu Pariisist kogunes 37-pealine reisiseltskond Raiatea sadamas. Welcome to French Polynesia. I just arrived, it's like 6 a.m. I'm walking from the airport to the town. All of the flights took me like 30 hours in total. Ilma pikema jututa jaotati rahvast 4 paatkonnaks ja asutagi teele. Plaan oli 2 nädala jooksul külastada Seltsisaart ja tuulealuseid saari. Esimene peatus oli kohe ligidalt Aha. Õhtu möödus tutvumispeoga jahtidel. On Mait ja ka tema isa. Et kõige, ütleme, mitte poliitkorrektsemad anekdoodid. Esimene saare avastamispäev tõi kaasa külastuse Pärlifarmi. Polüneesia on ainuke koht maailmas, kus on võimalik toota mustasid pärli. One oyster sacrifice, I can have 40 or 50 pieces of lip to be implanted in another 40 or 50 oyster alive. Peale mida avanes võimalus hakata nautima troopikamõnusid ja avastada maailma nii vee all kui ka vee peal. Peale kiiret peatust Bora Bora jahtklubis liiguti ilmastikolude tõttu edasi järgmisele saarele, Maupiti. Bora Borale aga veel naaseme. Merereisi alguse protseduur näeb ette ohverdust merede jumalale ja valitsejale Leptonile. Saamaks ette pilti ümbruskonnast tuleb ikka ronida kõrgustes. I'm from Estonia, I don't know what you mean. Maupiti osutus väga vaikse ja eheda eluoluga saareks. Transporti sai kergesti pöidlaküüdiga. Võimalik on jalutada läbi Heljesinise laguuni Peasaare kõrval asuvale Motule. Jalutuskäik on umbes 500 meetrit ülekõrguses vees. Beautiful island here. It's one of the smallest ones, or like that least the less touristic ones so far. A lot of local life, and at the moment we are at one of those shallow lagoons here, and it's possible to walk from the main island behind me, Maupiti, to one of the Motus. The water is only like knee deep. I think I'm like halfway between the islands now. Mitte aga
iga päev ei olnud päikseline. Ja vihmaaegset meelelahutust otsiti meremehe komme kohaselt lumipudelist. Seejärel võtsime suuna tagasi Bora Borale, mis tervitas meid sinise taeva ja veel sinisemate vetega. Seekord õnnestus sammud ka jahtklubist kaugemale saada. Jällegi võtsime alustuseks ette väikese matka ühte vaatepunkti. Ning sai ka lähemalt tutvust tehtud Bora Bora kuulsate helesiniste laguunidega. Järgmine peatus, Taha. Kohalikel meestel ammu jagub. Paar korda ilmus saarele liginedes purjeka taha kanuu, mis meil kerge vaevaga järgi püsis. Üks viisidest Polüneesia saarte avastamiseks on jalgratastega. Muu hulgas sai tutvutud vaniljakasvatuse ja kohaliku käsitööga. Isegi niivõrd väikese saartegrupi saared on kõik omamoodi ja igal ühel on oma hingamine ja olemine. Seega suutis peale 2 nädalat ka Hohiine üllatada. Sattusime juhuse tahtel iidsete kalapüügi lõksude peale. Võtsime ette jalutuskäigu läbi džungli. Ja jõudsime väikesesse randa, kus rannahooldaja õpetusjärgi sai proovida kohalikke sportmänge. Külastasime järjekordselt paradiisirandasid. Ja kohtasime elurõõmsaid, lahkeid ja positiivseid kohalikke.
pärast saate teha siis pildi näiteks sellest, mis siin kirjas on. Aga ma hoiatan, minu käekiri on kohutav ja minu luuleand või joonistamisand on Peale viimast sõitu tagasi alguspunkti Rajateal oligi purjereis selleks korraks läbi. Tänusõnad purjeõppereisi korraldajale Meltem Adventures ja ühtlasi kogu reisiseltskonnale.